السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının dikkatine şükretmeye ne kadar derin bir şekilde çektiği hususunda Pir Siracül Hak Numani Rezillahu Teala'nı şöyle anlatmaktadır. Vadin Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir defasında kendisine "Bugün seninle Mira Bakş Sudai arasında ne tür bir tartışma yaşanıyordu?" diye sordu. Orada bir meczup gibi bir kişi vardı. Pir sahip onunla bir münakaşaya girmiş olmalıydı. Pir sahip der ki, Vaden Mesih Aleyhisselatü Vesselam ne buyuracağını bilemediğimden korktum. Bütün konuştuklarımızı duymuş olmalıydı. Çekinerek her şeyi olduğu gibi anlattım. Buyurdu ki, akli dengesi yerinde olmayan merfu'ul kalem hükmündedir. Yani öyle bir insanın herhangi bir muhakemesi ve düşüncesi yoktur. Şeriat gereğince onun iyi ya da kötü amelleri yazılmaz ve günahlarından dolayı hesaba çekilmez. Ardından Hazreti Mesih Maud şöyle buyurdu. Bu tür insanlar bu durumdayken ne söylerlerse söylesinler veya ne yaparlarsa yapsınlar, kendilerinden hesap sorulmaz. Zaten akıl ve muhakemeleri yoktur ki hesaba çekilsinler. Hesap ancak aklı başında olandan sorulur. Şöyle buyurdu, dünya böyle insanlara meczup, veli veya kutup der. Bu yanlıştır. Gerçekte bu insanlar meczup veya veli değildir. Aksine mahrum kimselerdir. Yani Allah'ın bütün nimetlerinden mahrumdurlar. Nitekim akıldan, zihinden, giyim kuşamdan, yeme içme lezzetinden, eş ve çocuktan ve onları yetiştirme nimetinden ve sevabından mahrumdurlar. Allah'ı tanımaktan ve marifetullah'tan mahrumdur. Allah'ın zatına ve sıfatlarına dair ilimlerden mahrumdurlar. Resulün, peygamberin şanından, ona tabi olmaktan ve uymaktan mahrumdurlar. Kur'an-ı Kerim'in tilavetinden, onun anlamlarından, sırlarından, irfanından ve inceliklerinden mahrumdurlar. Şeriat ve tarikattan mahrumdurlar. Sonra müminlerin miracı olan namazdan, karşılığını bizzat Allah'ın vereceği oruçtan, hac ibadetinin usulünden, zekattan ve bunların sevap ile derecelerini elde etmekten mahrumdurlar. Böyle insanları gördüğünüzde onlarla tartışıp kavga etmek yerine Allah'a şükretmelisiniz ki Allah-u Teala size tüm bu nimetler ve feyizlerle faydalandırmış, mahrum bırakmamıştır. Akıl vermiş, zihin vermiş, Kur'an-ı Kerim'in tilavetiyle, ilmiyle, sırlarıyla, marifet ve incelikleriyle nasiplendirmiştir.
her bir helal ve haramı ayırt etme yeteneği vermiştir. Peygamberleri tanıma muvaffakiyeti bahşetmiştir. Kendi zatının ve sıfatlarının ilmini vermiştir. Dolayısıyla Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aklı dengesi yerinde olmayan insanlara tartışmayıp aksine onlara güzel muamelede bulunmayı tavsiye ederken diğer yandan Allah-u Teala'nın ihsan ettiği nimetlere şükretme dersi de vermiştir. Böyle insanları gördüğümüzde Allah'a şükretmeliyiz ki Allah-u Teala bize bütün bu nimetleri lütfetmiştir. Benzer şekilde Melik Muhammed Hasan Bey şöyle anlatmaktadır. Huzur sabah namazı için geldi. Namazdan sonra cemaate dönerek şöyle sordu. Bu gece yakınlarda komşulukta sarangi ve tambur çalınıp çalgılı şarkılı eğlence nerede yapılıp durdu? Birisi, efendim Mirza Nizamuddin bir dansöz çağırmıştı. Onlar böyle şeyler yaparlar. Kadına gece için 20 rupi söz vermişlerdi. O para ödenecekti ve bütün gece Mirza Nizamuddin'in evinde dans edildi diye arz etti. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam derin bir ah çekerek şöyle buyurdu. Allah'ım bu kadın ne kadar da efendisine sadık ve vefakar biriymiş. Yani o dansöz kadını kastederek buyurdu ki 20 rupi karşılığında bütün gece dans edip şarkı söylemiş. Bu uykusuz kalmış. Biz ise bizi sayısız nimetlerle rızıklandıran gerçek yaratıcımız ve sahibimiz için 1-2 saat bile uykusuz kalamıyoruz. Bu cümleleri 2-3 defa tekrarladı. Bu sokak kadınlarının davranışını gördüğünde bile onun nazarı Allah'ın hakkını ödemeye yöneldi ve derin bir istirapla şunu dile getirdi. Bu insanlar birkaç rupi için uykularını heba ediyorlar. Biz ise Allah-u Teala'nın sayısız nimetlerine şükretmiyor, nafile kılmıyor ve namaza yönelmiyor, uykusuz kalamıyoruz. Hatta birçoğumuz farz namazları eda etmekle bile gevşeklikte gösteriyor. Sabah namazına kalkmak bile bize zor geliyor. Dolayısıyla her Ahmadi bu hususta kendisini gözden geçirmeli. Allahu Teala'ya şükretmenin hakkını ne ölçüde eda ettiğini sorgulamalıdır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yemek yerken sergilediği şükran tablosunu Şeyh Muhammed İsmail Serdavi Bey şöyle anlatmaktadır. Huzurun adeti yemek yerken Sübhanallah, Elhamdülillah demekti ve sanki bir şey arıyormuş gibi yerdi. Yani o sırada bile her lokmada Allah-u Teala'nın nimetlerini hatırlayarak şükrederdi. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muslih Maud Raziyallahu Teala anhu bu hususta şöyle buyurmuştur. Biz Hazreti Mesih Maud'u da gördük. Onun tarzı şöyleydi. Ekmek yerken ekmekten küçük bir parça koparıp ağzına atar ve dişleri onu çiğneyebilene kadar uzun uzun çiğnerdi. Büyük lokma alma adeti yoktu. Daima küçük lokma alırdı. İlk lokmayı uzun süre çiğnerken eline bir ekmek parçası daha alır, onu elinde ufalamaya devam eder ve aynı zamanda Subhanallah, Subhanallah derdi. Bir süre sonra o parçadan birazını yemeği batırıp ağzına koyardı. Hazret Seyyid Zeynül Abidin Veliullah Şah Bey şöyle anlatmaktadır. Yaşımın küçük olması sebebiyle ve ayrıca Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam babam Dr. Seyyid Abdüssettar Şah Bey'i evinde misafir ettiği için biz evde sanki bir ailenin fertleri gibiydik. Rahat bir şekilde içeri dışarı gidip çıkar ve huzurun evinde yatardık. Şöyle devam eder. Çok iyi hatırlıyorum ki bölgede veya şehirde veba salgını baş gösterdiğinde huzur sadece kendi evinin temizlenmesini emretmekle kalmaz, öğrenci yurdunun temizliğiyle de özel olarak ilgilenirdi. Aynı şekilde tüm dostlara evlerinde kükürt, ateş, fenil ve gugal yani dezenfekte etmek ve
mikropları öldürmek için tütsü olarak kullanılan bir ağaç reçinesi gibi maddelerle mikrop kırma tedbiri almalarını emrederdi. Huzur şöyle buyururdu: vesilelere başvurmak da Allah-u Teala'nın nimetine şükretmektir. Çevrede kirlilik, pislik veya zehir yayıldığı salgın dönemlerinde bu hastalıkları kıran şeyleri Allah'ın yaratmış olması da onun bir nimetidir ve buna şükretmek gerekir. Buyururdu ki, bu sebeplerden faydalanmak Allah'ın emrine uymak demektir. Sebepleri terk etmek ise ilahi şeriatı aykırıdır. Yani sebepleri kullanmamak şeriatı aykırıdır. Tevekkül makamı bundan sonra gelir. Yani sebeplere sarılıp sadece onlara güvenmek değil, gerçek irfan sebeplerin arkasında Allahu Teala'nın elini görmektir. Bu yaptığım şeyler de Allahu Teala'nın yarattığı nesnelerdir. Allah bunlarla hakkımızda hayırlı imkanlar yaratsın deyip ona şükretmektir. İnsan bu şekilde düşünürse her an Allahu Teala'ya şükreder durumda olur. Hazret Muhammed İbrahim Bey şöyle anlatmaktadır. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam 1904 yılında Keremdin davası için Gurdaspur'da bulunduğu sırada ben de bir ay boyunca Gurdaspur'da huzurun hizmetinde kaldım. Bir gün Mültan'dan gelen bir dost taze hurma getirdi. Ahmedilerden biri bunlar hararet yapar dedi. Hurmaları getiren zat, istediğiniz kadar hurma yiyin. Üzerine biraz soğan yersiniz, hiçbir rahatsızlık vermez dedi. Bu da eski zamanlarda büyüklerin kendine has tedavi yöntemlerindendi. Hararetle bir şey yendiğinde soğan yenirse etkisi yok olur derlerdi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu: Allah-u Teala ne güzel imkanlar yaratmış ki her şeyin bir dengeleyicisi mevcuttur. Yani onun olumsuz etkilerinden koruyacak başka bir şey yaratılmıştır. Buyurdu ki, istediğiniz kadar taze mango yiyin. Çok tatlı olduğu için şeker hastalarına mango yememeleri söylenir. Üzerine biraz Java eriği veya Hint böğürtlerini yiyin. Java eriği şeker hastalarının ilacıdır. Hiçbir rahatsızlık vermez. Muzun da zararları ve faydaları vardır. İstediğiniz kadar yiyin. Üzerine biraz çiğ pirinç çiğneyin. Hepsi hazm olur. Bunun üzerine huzur bir konuşma da yaparak Allah-u Teala'nın insan için ruhsal ve fiziksel bakımdan ne kadar yüce imkanlar sağladığını, insanın bunlara şükretmeyi bile gücünün yetmeyeceğini anlattı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Tezkiretü Şehadeteyn adı eserini kaleme alırken geçirdiği hastalıktan şifa bulması üzerine şükranlarını şöyle dile getirmektedir. Bu kitabı yazmaya başladığında niyetim muhalif birinin aleyhime açtığı ceza davası için 16 Ekim 1903'te Gurdaspur'a gitmeden önce bu risaleyi tamamlayıp yanımda götürmekti. Ancak şiddetli bir böbrek ağrısına yakalandım. İşin yarım kaldığını düşündüm. Sadece 2-3 gün vardı. Eğer ölümcül bir hastalık olan bu böbrek ağrısına müptela kalırsam bu eser tamamlanamayacaktı. O zaman Allah-u Teala beni duaya yöneltti. Gece yarısından 3 saat geçip saat 12'ye açtığında ev halkıma ben şimdi dua ediyorum siz amin deyin dedim. Bütün ev halkını topladım. Bu istiraplı halde sahipzade Mevlevi Abdüllatif sahibi düşünerek dua ettim. Ya ilahi, bu merhum için bu kitabı yazmak istiyordum.
Ben bu duayı eder etmez üzerime bir hafif uyku geldi ve şu vahiy nazil oldu. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Yani bu Rahim olan Allah'ın selam ve afiyet içeren kelamdır. Canım elinde olan zata yemin ederim ki sabah saat 6 olmadan tamamen sağlığıma kavuştum ve aynı gün kitabın yarısına yakınını yazdım. Felhamdülillahi ala zalik. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın siretinin parlak bir yönü de şudur. Tabiatında incelik, kadir şinaslık ve alçak gönüllülük öyle bir derecedeydi ki zahiren çok küçük hizmetler ve şeyler için bile teşekkür ederdi. Hz. Mevli Abdülkerim sahip anlatır. Bu hafta yaşanan en garip ve ilgi çekici olay imanlarımıza büyük kuvvet veren bir mektubun Vaad-i Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşmasıydı. Mektupta Kabil bölgesindeki Celalabad'da Yüz Asaf yani Hz. İsa Mesih Peygamber'in türbesinin bulunduğu kesin delillerle ve ayrıntılarıyla yazılıydı. Orada bu peygamberin 2000 yıl önce Şam'dan buraya geldiği meşhurdu ve Kabil hükümeti tarafından bu türbe adına bir miktar mülk de tahsis edilmişti. Detaya gerek yok. Mevlü Bey der ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu mektuptan çok hoşnut oldu. Allah şahittir ve bilendir ki Vaad-i Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu sevinçle şöyle buyurdu. Eee, Allah şahittir ve bilendir ki biri bana milyonlarca rupi getirseydi bu mektuptan bana verdiği sevinç kadar asla sevinmezdim. Veli Abdülkerim sahip der ki ey kardeşler dini bir husustaki bu sevinç bunun Allah katından olduğunun bir nişanesi değil midir? Bugün Allah'ın kelamını yüceltme hususunda böyle sevinecek kim var? Allah adına yemin ederim ki o sırada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sevincini görüp takdir ederken kendi içimde derin bir mahcubiyet duyuyordum. Ben de sevinçliydim. Ahmedi kardeşler de batılın yenilgisi için bir yol daha açıldı ve Hz. İsa Mesih'in yolculuğunun tam haritası elde edildi diye mutluluklarını belirtiyorlardı. Fakat Vaad-i Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sevinciyle kıyaslanamazdı bile. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam Berahine Ahmediye adlı eserini kaleme aldığında kitaba maddi destekte bulunanların isimlerini esere yazmış, onlara teşekkür ederek dua çağrısında bulunmuştur. Bu dua listesinde 5 rupi, 2 rupi hatta 2 ana verenlerin bile isimleri vardır. Huzur şöyle yazmaktadır Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam. Önce benim gibi değersiz bir kuluna sırf kendi lütuf, kerem ve gaybi inayetiyle bu kitabı kaleme alma muvaffakiyeti bahşeden, ardından bu eserin yayılması ve basılması için İslam'ın savunulmasına büyüklere, ileri gelenlere, zenginlere, diğer kardeşlere, müminlere ve Müslümanları istekli, arzulu ve yönelmiş kılan o alemlerin Rabbine ne kadar şükredilse azdır. Dolayısıyla dini hedeflerimin zayi olmaktan kurtulmasına ve emeklerimin boşa gitmemesine cömertçe katkıda bulunan tüm bu yardımcı zatlara teşekkür etmek üzerime bir borçtur. Bu zatların yardımlarından öyle minnettarım ki kendilerine teşekkür edecek kelimeleri bulamıyorum. Özellikle bazı zatların bu hayır işini desteklemek için öne çıktıklarını ve bazılarının daha fazla yardım için söz verdiklerini gördüğümde minnettarlığım ve şükran duygum kat be kat artmaktadır. Ardından yardımda bulunanların isimlerine de yazmıştır. Şöyle buyurmuştur. Bu kitabın satın alınması ve basım yardımı için katkıda bulunan tüm o azimli ve kararlı yiğitlerin mübarek isimlerine verdikleri miktarlarla birlikte kaleme alıyorum. Bütün isimleri tek tek yazmış ve
şöyle buyurmuştur. Kitabın basımı tamamlanana kadar bundan sonra da böyle yapılacaktır. Yani bu kitabın faydası dünyaya devam ettiği sürece bu isimler baki kalacaktır. İnsanlar bu kitaptan istifade ettikçe bu isimler yazılacaktır ki insanlar onlara dua etsinler. Nitekim şöyle buyurmuştur. Bu kitaptan istifade eden, bu kitap vesilesiyle güzel vakit geçiren herkes beni ve destekçileri hayır duayla ansın. Kim bundan faydalanırsa bana ve destek olanlara dua etsin. ताकि लोग उनके लिए दुआ करते रहें, क्योंकि आप फरमाएंगे कि इस किताब का बाकी रहे हर यक मुस्तफीज कि जिसका इस किताब से Had Mesih-i Maud aleyhissalatu vesselam Minenur Rahman adında bir kitap kaleme almış ve orada Arapça dilinin Ümmül Elsine yani bütün dillerin anası olduğunu ispat etmiştir. Bu hususta bazı referansları çıkarmak da kendisine yardım eden arkadaşlara teşekkür ederek şöyle buyurmaktadır. Dillerin ortaklığını ispat etme hususunda bu çalışmamızda bize yardım eden arkadaşlarımıza burada teşekkür etmeden geçemeyiz. Muhlis arkadaşlarımızın dillerin ortaklığını ispat etmek için sergiledikleri gayretin bu dünya var olduğu sürece dünyada bir hatıra olarak kalacağını büyük bir sevinçle ifade ediyoruz. Bu Allah erleri, değerleri, vakitlerini cömertçe bize ayırmış, gece gündüz büyük bir emek ve alın teriyle bu yüce işi başarmışlardır. Biliyorum ki Allah katında onlara büyük mükafat verilecektir. Çünkü onlar yakın zamanda İslam adına zafer davullarının çalınacağı bir savaşa katılmışlardır. Dolayısıyla her biri ilahi bir madalya almaya hak kazanmıştır. Her bir mecliste kelime ortaklıklarını bulmak için kendi içlerinde yüzlerce fersah kat etmelerine ve ardından başarıyla dönüp ortak bir kelime hediyesi sunmalarına teşekkür edecek kelimeler bulamıyorum. Nitekim dünya dilleri bu şekilde elimizde toplandı. Bu yüce işte ihlaslı arkadaşlarımızın yaptığı yardımı asla unutmayacağım. Bunu ifade edecek kelimelerim yoktur. Allahu Teala'nın onların bu emeklerini kabul buyurmasını, onları kendisi için seçmesini, kirli bir yaşamdan daima uzak ve korunmuş tutmasını, kendi sevgisini ve şevkini bahşetmesine ve onlarla birlikte olmasını niyaz ediyorum. Amin. Thumma amin. Ardından yardım edenlerin isimlerine de yazmıştı. En başta Hazret Mevli Hakim Nuruddin Bey'i, ardından Hazret Mevli Abdülkerim Bey'i ve daha birçok sahabeye anmıştır. Şöyle buyurmaktadır. Bu işte kimin gayretinin daha fazla olduğunu Allah daha iyi bilir ve o hiçbir muhlisin emeğine zayi etmez. Ancak ilim ve müşahedemizin bize gösterdiği kadarıyla en çok gayret tüm bağlarını koparıp aylardır bu iş için yanımda bulunan kardeşim Mevlevi Hakim Nuruddin Bey ile kardeşim Mevlevi Abdülkerim Bey'e aittir. Hazreti Mevlevi Nuruddin Bey sadece bu samimiyeti göstermekle kalmamış, bu iş için kaliteli İngilizce kitapları kendi parasıyla satın alıp getirtmiş ve bu maksatla kıymetli bir kitap birikimi oluşturmuştur. Cezahumullahu hayran. Vallahu la yudhi'u ecrel muhsinin. Yani Allah onları en güzel şekilde mükafatlandırsın. Şüphesiz Allah iyilik edenlerin mükafatını zayi etmez. Hazret Miya Manzur Muhammed Bey'den bahsederken şöyle buyurmaktadır Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam.
Allah-u Teala'nın ihsanına büyük şükür olarak şundan bahsetmek üzerime borçtur. Önemli yazım ve telif işlerimde Allah'ın lütfuyla bana çok değerli ve yetenekli bir mühlis bahşedilmiştir. Yani haddi güzel olan, dünya için değil sırf din sevgisiyle çalışan ve memleketinden hicret ederek Kadiyan'da ikamet eden azizim Miya Manzur Muhammed Hattat. Arzuma uygun böyle samimi ve gayretli birinin bana müyesser olması Allah-u Teala'nın büyük bir inayetidir. Gece veya gündüz her an kendisinden hattatlık hizmeti alıyorum ve o da Allah-u Teala'nın rızası için tam bir gayretle bu hizmeti eda ediyor. Bu manevi savaş zamanında tarafımdan düşmanları bozguna uğratan risaleler vasıtasıyla muhaliflere ardı ardına ateş açılmasının sebebi budur. Hakikatte böyle destekleyici sebeplerin hazırlanması da Allah-u Teala'nın bir nişanesidir. Nereden bakılırsa bakılsın bütün hayırlı sebepler benim için hazırlanmış ve yazı yazmada bana öyle bir güç verilmiştir ki zahiren benim elimden çıksa da sanki ben değil melekler yazmaktadır. Ama Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hiçbir fırsat kaçırmaz. Beraberindekilerin en küçük bir çalışmasına bile teşekkür etmeden geçmezdi. Bütün kendi emeğinde kendisine yardım eden ve işlerini kolaylaştıran arkadaşlarını övmektedir. Hazreti Şeyh Yakub Ali İrfani sahip anlatır. Vadel Mesih Aleyhisselatü Vesselam hizmetçilerin küçük küçük işlerine daima değer verir, gönüllerini alır ve emeklerinin karşılığını fazlasıyla verirdi. Bir kitap veya risalenin acilen basılıp yayınlanması gerektiği ve geceleri çalışıldığı dönemlerde matbaada kendisiyle birlikte çalışan personele süt ve diğer ikramlıkları özel bir dikkatle temin eder, normalden fazla ücret verir. Bunun yanında onların gayretinden dolayı sadece memnuniyet değil teşekkür de ifade ederdi. Had Musleh Maud Raziyallahu Teala'nın şöyle yazmaktadır. Peygamberlerin kalbi çok şükretmeye meyillidir. En küçük bir şeyde bile büyük bir minnet hissederler. Şöyle der. Gördüm ki Vadel Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitapları gece gündüz basılırken kendisi günlerce geceleri hiç uyumamasına rağmen gece vakti biri kitabın baskıdan önce son haline getirdiğinde sesini duyar duymaz kendisi kalkıp almaya gider ve bir yandan da cezakumullahu ahsenel ceza, Allah seni en güzel şekilde mükafatlandırsın, ne kadar zahmet çekti. Bu insanlar ne kadar eziyete katlanıyorlar. Allah onlara hayırlı mükafat versin derdi. Oysa kendisi bütün gece uykusuz kalırdı. Şöyle devam eder Hazreti Musleh Maud. Ben çok defa onun çalıştığını görerek uyudum. Ne zaman gözümü açsam yine çalıştığını gördüm. Hatta sabah olurdu. Diğer insanlar Allah için çalışıyor olsalar da Valide Mesih Aleyhisselatü Vesselam onların çektiği zahmeti hissederdi. Neden? Çünkü peygamberlerin kalbinde minnet ve iyiliği takdir duygusu çok yüksektir. Yine Hz. Mirza Beşir Ahmet sahip bir olayı şöyle anlatır. Feyzullah Çak sakinlerinden Hafız Nebi Bakş Bey bana anlattı. Bir defasında Vadel Mesih Aleyhisselatü Vesselam gezinti için beni bağına götürdü. O sırada huzurun mübarek elinde söğüt ağacından bir baston vardı. Bir ağaçtan meyve düşürmek için o baston fırlatıldı. Fakat baston ağaçta takılı kaldı. Uzaktan fırlatılmıştı. Orada öyle bir takıldı ki bir türlü aşağı düşmüyordu. Sahabeler bastonunu düşürmek için ne kadar uğraştıysa da başarılı olamadı. Ben ağaça tırmanıp indireyim dedim ve hemen tırmanıp mübarek bastonu indirdim. Hazur o kadar sevindik ve şaşırdı ki defalarca sevgi dolu sözlerle
Mia Nabi Baş ağaca tırmanıp bastonu hemen indirerek harika bir iş yaptınız. Ağaca nasıl tırmandınız? Tırmanmayı nereden öğrendiniz? Bu baston babamızın zamanından kalmaydı. Sanki bugün onu bize yeniden bahşettiniz buyurdu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yolda da defalarca Mia Nebi Baş ağaca tırmanıp bastonu indirmekle büyük iş yaptı diyordu. Ayrıca huzurun adeti gereği ister küçük ister büyük olsun kimseye sen diye hitap etmezse, ben küçük bir çocuk olmama rağmen bana asla sen diye hitap etmemişti. Hz. Mirza Beşir Ahmed Sahib şöyle yazmaktadır. Doktor Mir Muhammed İsmail Sahib bana şöyle anlattı. Biri vaad Mesih'e bir hediye getirdiğinde çok müteşekkir olur, evde de o kişinin samimiyetinden bahseder ve falan zat bu şey göndermiş diye dile getirirdi. Küçük hediyelere bile teşekkürlerini nasıl ifade ettiğine dair Hazreti Mirza Beşir Ahmed Sahib şöyle bir olay nakleder. Merhum Doktor Halife Reşiduddin Bey'in hanımı yazılı olarak şöyle anlatmıştır. Bir defasında Doktor Bey 3 aylık izin alarak Agra'dan Kadiyan'a geldi. Agra'da hurme yani bir tür tatlı çok güzel ve büyük büyük yapılırdı. Huzur da severdi. Doktor Bey her gelişinde Vaad-el Mesih Aleyhisselatü Vesselam için mutlaka hurme isimli tatlı getirirdi. Bir gün o geldiğinde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sabahtan beri yemek yememişti. İkindi vakti eve geldim. Huzur çok sevindi. Yolculuğumuzu sordu. Hazreti Ammacan yemeğin hazır olduğunu söyledi. Huzur canım yemek istemiyor buyurdu. Sonra Hazreti Ammacan Murat Hatun yani bu hanım sizin için Agra'dan hurme getirdi dedi. Huzur önce çok sevindi sonra severim getirin yiyeyim buyurdu. Önüne getirildiğinde çok övdü. Bu kadar çok mu buyurdu. Sonra onlardan yedi ve benim için saklayın. Birazını yedim, birazını sonra yerim dedi. Zaten kendisinin az az yemesi ve dua ederek yemesi önceden anlatılmıştı. Her neyse hanımefendi der ki bu küçük şeyden dolayı bu kadar övgüde bulunması beni o kadar mutlu etti ki anlatamam. Doktor Bey anlattığımda o da çok sevindi ve uzun süre başını göğe kaldırıp Subhanallah Subhanallah dedi. Doktor Bey de çok ihlaslı birisiydi. Had Müslim Maud Radıyallahu şöyle anlatır. Vaad-el Mesih Aleyhisselatü Vesselam aleyhine Gurdaspur'da Pin şehrinden Mulla Keremdin tarafından dava açıldığında para darlığı vardı. Masraflar artmıştı. O sırada Allah-u Teala'nın talimatı doğrultusunda bazı kişilere mali yardım çağrısında bulunuldu. Çağrı yapılanlardan biri de Doktor Halife Reşiduddin Bey'di. Bu vesileyle o evinde ne varsa toplayıp gönderdi ve bundan sonra da ne kazanırsam göndermeye devam edeceğim diye yazdı. Nitekim maaşından ve muayenehane kazancından ne elde ettiyse Vaad-el Mesih'e gönderiyordu. O günlerde kendisine misafir olan bir arkadaşı şöyle nakletti. Siz her şeyi oraya gönderiyorsunuz. Kendinize bir şey bırakmıyorsunuz. O da evet zaman işte böyle bir zaman diye cevap verdi. O esnada Vaad-el Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendisine bir mektup yazdı. Bunu bizzat okudum. Doktor Bey zaman Vaad-el Mesih'e hizmet etme zamanıdır demişti. Vaad-el Mesih Aleyhisselatü Vesselam da ona bir mektup yazmıştı. O Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam o mektubu bizzat okudum der. Mektupta şöyle yazıyordu. Siz son derece büyük fedakarlıkta bulundunuz. Artık çanda vermenize gerek yoktur. Oysa Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam her zaman düzenli çanda verilmesine tavsiye eder ve 3 ay çanda vermeyenin cemaatte kalamayacağını buyurdu. Hazreti Müslim Maud der ki o mektup belki hala merhum Halife Bey'in evindedir. Kendisi bu mektuptan sonra da çanda vermeye devam etti ve vermesi de gerekirdi.
Mektubu aldıktan sonra yardımı kesmedi. Yine verdi. Müslim Maud vermesi gerekirdi. Çünkü önceden farzı eda ediyordu. Sonrasında ise şükran olarak veriyordu buyurmuştu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın vahiy doğrultusunda yazdığı vasiyet risalesinde bizlere yani kendi öz çocuklarını vasiyet çandasından muaf tuttu. Had Müslim Maud şöyle der: İçimde daima bir ukde kalırdı. Bir fedakarlık fırsatından mahrum bırakılmıştık. Fakat sonra düşündüm ki Resulullah Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o kadar çok ibadet ederdi ki Hazreti Ayşe ayaklarının şiştiğini görünce Allah sizin geçmiş ve gelecek tüm günahlarınızı bağışlamışken neden bu kadar zahmet çekiyorsunuz diye sormuş. O da efela akuna abden şekura şükreden bir kul olmayayım mı buyurmuştu. Böyle bir makama ulaştıktan sonra farz veya vacip olarak değilse bile şükran olarak amel edilmelidir. Farz olmazsa bile şükran olarak amel edilmesi gerektiği fikri geldiği için mi? Her ne kadar vasiyet çandasından istisna olarak muaf tutulmuş olsak da şükretmemiz gerekirdi. Nitekim bundan sonra öyle bir yol izledim ki benim çandam Musilerin çandasından mutlaka fazla olurdu. Sonra bana inen bir ilham aklıma geldi. Vaat edilmesiyle Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından kısa bir süre sonra bana şu ilham inmişti. İ'malu ala Davud'a şükra. Ey Davud ailesi, Allah'a şükür olacak ameller işleyin. Allah-u Teala vaat edilmesiyle Aleyhisselatü Vesselam'ı Davud olarak nitelendirmişti. Ya Davudu, amelin nasa rifkan ve husna. Ey Davud, insanlara yumuşaklıkla ve güzellikle muamele et. Yani Allah-u Teala bazı insanlardan külfeti kaldırır, ancak onların üzerine şükür ile amel etmek farz olur. Belki de bu ilham bendeki o vehme gidermek içindi. Müslim Maud der ki bundan sonra çokça çanda verdim. Burada şunu da belirteyim ki bana da bazı sorular ulaştı. İnsanlar vaad edilmesiyle Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesinin tüm fertlerinin veya halifelerin çandadan muaf olduğunu zannederek bu soruyu gündeme getiriyorlar. Açıkça bilinsin ki bu muafiyet sadece kendi öz 5 çocuğu içindi. Ne oğullarının hanımları, ne kızlarının kocaları, ne de onların torunları içinde. Kim vasiyet ederse vasiyet çandasını vermek zorundadır. Tıpkı diğer musiler gibi mülkünün hissesine de çandasını da verecektir. Şunu da açıklayayım ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Kadyan'daki Behişti Makbere arazisini başlamıştı. Belki sebeplerden biri buydu. Allah katında bilinen başka daha birçok sebep de olabilir ki Allah-u Teala 5 çocuğunu vasiyet çandasından muaf tuttu ve Behişti Makbere'ye defin izin verdi. Fakat bu insanlar çok büyük fedakarlıklar yapmışlardır. Hazreti Amacan da onun evlatları da tarihin her döneminde büyük fedakarlıklar göstermişlerdir. Nitekim Hz. Müslim Maud'un belirttiği gibi kendisi cemaat hedefleri için bir musiden daha fazla mali fedakarlık yapmıştır. Aynı şekilde Hz. Müslim Maud'un diğer evlatları da yapmıştır. Şu da açıkça bilinsin ki Hz. Müslim Maud'dan sonra gelen hiçbir halife bundan muaf değildir. Aksine hepsi vasiyet etmiş ve vasiyet çandalarını ödemektedirler. Halifelerin başlattığı diğer mali çağrılara da hepsi katılmış, güçleri yettiğince ön safta yer almışlardı. Hiç kimseye, ne bir halifeye ne de aileden bir ferde muafiyet vardır. Muafiyet sadece o 5 çocuk içinde. Bu açıklamayı bazı yerlerden bana bu konuda soru ulaştığı için yapıyorum. Hazır Mirza Beşir Ahmet sahip anlatıyor. Münşi Abdülaziz Bey bana yazılı olarak şunu anlattı. Melvi Muhammed Hüseyin Badalbi, Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhine Gurdaspur'da ceza davası açtığında huzur emekli Ali Muhammed Han Bey'in evine bitişik Mescid-i
Hicame'de konuta kalıyordu. Bendeniz Mia Cemaluddin, İmamuddin ve Hayruddin Sekvani sakinleri huzur ile birlikteydik. Diğer arkadaşlar başka bir yerde konaklıyordu. Bir gün huzurun midesi rahatsızlandı. Genellikle bağırsaklarından rahatsızlık çekerdi. Bu yüzden sık sık ihtiyacını gidermeye çıkardı. Huzur bile ben kalkıyorum, siz kalkmayın, uyumaya devam edin buyurdu. Fakat huzur ne zaman ihtiyacını gidermek için kalksa bendeniz hemen kalkıp su ibriğini alır, huzurun peşinden giderdim. Bütün gece böyle devam etti. Huzur her defasında siz uyun derdi. Sabahleyin huzur mecliste otururken şöyle buyurdu. İsa Mesih'in havarileri ile bizim arkadaşlarımız arasında belirgin bir fark vardır. Bir keresinde Musevi Mesih'in başına bir sıkıntı geldiğinde havarilerini uyandırıp uyanık kalın ve dua edin dedi. Fakat onlar uyuyakalırlardı. Tekrar tekrar uyandırırdı. Ama yine uyurlardı. Fakat Muhammedi Mesih'in havarilerine gelince onlar defalarca uyun diye tembih ediyoruz ama onlar yine de uyanık kalıyorlar. Nitekim bendenizin adını anarak şöyle buyurdu. Mia Abdülaziz bütün gece uyudu mu uyumadı mı bilmiyorum. Ben her kalktığımda derhal teyakkuzla ayağa kalkıyordu. Uyu dememe rağmen kalkıyordu. Hz. Mirza Beşir Ahmet Sahib bu hususta şu yorum yapmaktadır. Nasır Ali Mesih'in ağaç meyvesinden tanınır sözü haktır ve mutlaka doğrudur. Ön yargılı olmayan her insan kabul etmek zorundadır ki Vaden Mesih'in sohbetinin meydana getirdiği o tatlı meyveyi Nasır Ali Mesih'in sohbeti asla üretememiştir. Vaden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kutsi üflemeleri onun uğruna canını feda etmeyi bütün kıvançların üstünde tutan yüz binlerce kişilik bir cemaat meydana getirmiştir ki bugün de böyledir. Onun cemaati onun en küçük bir rahatsızlığında kendi her türlü rahatını feda etmeye hazırdır ve hazırdır. Oysa Nasrallı Mesih 12 kişilik küçük bir topluluğu bile elinde tutamadı. İçlerinden biri 30 rupi alıp onu yakalattı ve hükümete ihbar etti. Hazreti İnayetullah beyanlatıyor. Kadiyana ilk geldiğimde yanımda bir şişe esans getirmiştim. Yürüyerek seyahat etmiş, geceyi Batala'da geçirmiştim. Şişeye baktığımda bir damla hariç hepsinin döküldüğünü görüp çok üzüldüm. Akşam namazı vakti Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Mübarek'in damına çıktığında kendisiyle tokalaştım ve huzurun omuzlarını ovmaya başladım. Bir şişe esans getirdiğimde ama yolda döküldüğünü arz edip tek damlasıyla şişeye huzura takdim ettim. Buyurdu ki sana tam bir şişenin sevabı yazıldı. Cezakallah. Had Muhammed İsmail beyanlatıyor. Yaklaşık 20 yaşındaydım. Gudarspur'da Cehlumlu Keremdin davasının kararı açıklanacaktı. Bir gün önceden köyümden oraya gittim. Hazur Aleyhisselatü Vesselam da orada bir konakta kalıyordu. Yaz mevsimiydi. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir odada oturuyordu. Babam Mia Cemaluddin Bey, Muhammeddin Bey Sekvani ve Çodri Abdülaziz Bey de oradaydı. İçeri girip huzura yelpaze sallamaya başladım. Huzur bana baktı. Babam Mia Cemaluddin Bey'i işaret ederek tebessümle Mia İsmail de gelip sevaptan payını aldı buyurdu. Huzurun sıradan ve küçük bir hizmetten bile böyle memnun olması hala aklıma geldikçe içime neşe dolar. Hazreti Mia Saduddin Bey anlatıyor. Huzur dışarı çıkarken üzerine yün bir şal alırdı. Bir defasında Çodri Bhole bana anlattı. Bir defasında Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam ile Batala'da bulunuyordum. Yanında bir at vardı. Bir süre kendisi bindi, sonra beni bindirdi. Yani önce kendisi bindi, sonra onu bindirdi. Bir süre de atı boş yürüttü ki hayvan dinlensin.
Aynı şekilde Medrese Ahmediye'nin müstahdemi Çırağ'ın babası bana şöyle anlattı. Bir defasında huzur yıkanmak için bizi Pace Keşmiri koyusuna götürdü. Yolda bana bir kuruş verip susamlı şeker getir dedi. Bundan önceki kendi hikayesini anlatıyor ama asıl Şükran olay burada başlıyor. Der ki bana para verip şekerleme getirtti. Getirdiğimde onları ikiye böldü. Bir parçasını bana vermeye çalıştı. Almayı reddettim. Huzur, ben bunu tek başıma nasıl yerim? Para benim de getirdim. Emek senin de sen getirip çaba sarf ettin buyurdu. Nitekim şekerin yarısını bana verdi. Bu da başkasının emeğine şükretmenin bir başka tarzıdır. Kendisi için her ne şekilde olursa olsun çalışan küçük küçük herkese teşekkür ederdi. Buna dair pek çok örnek verdim. Hazret Şeyh Muhammed Bey de şöyle anlatır. Keremdin davası sırasında huzur duruşma için Cehlum'a gittiğinde Batala'da arkadaşlarım çay hazırlayıp bize davet etmişlerdi. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve Şehit Mevlevi Abdülatif Bey dahil hepimiz oradaydık. O zaman Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam çay ikram eden kimdir diye sordu. Arkadaşları çaya davet etmişti. Bendeniz, efendim bunlar sizin hizmetçilerinizdir. Bu kimseler daha önce İngiliz yetkililerinin hanımlarının yemeklerini hazırlıyorlardı ki onlar Hazreti İsa'nın Allah ve onun oğlu olduğunu propaganda yapan kimselerdir. Kısacası Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bütün bunları dinledi ve mutluluğunu belirtip onlara teşekkür etti. Çaya davet edenler Hristiyan, gayrimüslim veya her kim idiseler sadece orada teşekkür etmekle kalmadı. Sonradan gazetede de onların orada kendisine hizmet ettiğini ilan ederek teşekkür etti. Onlara öyle bir değer verdi ki teşekkürünü sadece sözle bırakmayıp ilan da ettirdi. Allah-u Teala bize de şükretmenin en yüksek standartlarını edinme muvaffakiyetini bahşetsin. बल्कि लिखते हैं कि उनके शुक्रिया का ऐलान बाद में अखबार में भी किया कि इन लोगों ने मेरी वहाँ खिदमत की। तो ये अहमियत आपने उनको दी कि शुक्रिया सिर्फ कहा नहीं बल्कि ऐलान भी फरमा दिया। अल्लाह ताला हमें भी शुक्रगुजारी के आला मयार अख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر